Good evening, ladies and gentlemen, and warm welcome to the Embassy of India, Tokyo today. Thank you for your participation to the event on AYUSH, focus on mental health, healing anxiety and stress today. To begin today's event, we will show a video on AYUSH. Please see the screen. Virgin wood, dazed by its humble secrets, infinite herbs, fused to concoct a magic potion. These freshest of hand-picked herbs wrap me in an Ayurvedic grandeur. It stirs my whole being, awakening me. I surrender to its mystic goodness and watch myself melting away into a blissful bond. Bliss, I whisper. First, I would like to request Mr. R. Matsudan, Deputy Chief of Mission, Embassy of India, Tokyo, to make opening remarks. Good afternoon, ladies and gentlemen. Ms. Nanae Kobayashi, Chairperson of the Yoga Certification Board and Director of the All Japan Yoga Federation. Dr. Jayaram Thimapuram, Clinical Adjunct Professor, Academic Hospitalist, Internal Medicine at the WellSpan York Hospital. Dr. Tsuyoshi Kitanishi, President and MD of the Ayurveda Society of Japan. Mr. Sanjay Srivastava, Executive Director, Maharishi Ayurveda India. And ladies and gentlemen, friends, a warm welcome to Embassy of India in this beautiful spring evening when we have seen the sakura starting to bloom. Today, in this fast-paced world where the demands of daily life often leave us feeling overwhelmed, it is no surprise that stress and mental anxiety have become common struggles. Anxiety, depression, and burnouts are on the rise, driven by demanding lifestyles. According to the WHO, an estimated 4% of the global population experience an anxiety disorder of some sort. In 2019, nearly 300 million people had an anxiety disorder throughout the world. This number could have increased manyfold since then, especially following the COVID-19 pandemic. In such an environment, it is essential that we explore both modern and traditional solutions to restore our well-being. In this regard, Ayurveda, which is the traditional system of medicine from India, views health as a harmonious balance between body, mind, and spirit. It provides a unique preventive and holistic approach, viewing the mind and body as interconnected, emphasizing balance as the key to well-being. In Ayurveda, being healthy is not just the absence of illness. It is a state of clarity, peace, and resilience that is achieved through harmony between the body's energies. Thus,
In Ayurveda, mental health is as important as physical health. In subsequent presentations today, you will get the opportunity to hear more from our speakers about how Ayurveda could be effective in combating stress with its focus on mind-body connection. Modern science is also starting to support what Ayurveda teaches us. For example, meditation, which is a key component of Ayurvedic practices, has been shown to reduce stress hormones like cortisol in people who practice it regularly. Additionally, Ayurvedic herbs such as ashwagandha are proven to have anxiolytic and anti-anxiety effects that help to stabilize the nervous system and promote mental calmness. Another key feature of Ayurveda is that it does not prescribe or offer a one-size-fits-all solution to all problems. Instead, solutions are customized based on each one's unique body constitution. This ensures sustainability in our well-being. As many of you may be aware, more and more people today are turning to Ayurvedic retreats in places in India, such as in Kerala, in Rajasthan, Uttarakhand, Himachal Pradesh, and so on, to manage stress, find relaxation, and reconnect with inner peace. The Government of India, through its Ministry of AYUSH, has been promoting research on Ayurveda and establishing hospitals that make mental health more accessible. The Embassy of India in Tokyo has set up a dedicated AYUSH cell which organizes seminars such as these, roundtables, discussions, and so on, all with a view to connecting people of Japan with holistic healthcare options that are available under traditional systems of Indian medicine. In conclusion, Ayurveda offers a powerful, natural, and holistic approach to managing mental anxiety and stress. In a world that is constantly rushing forward, embracing these traditional practices can help us reconnect with our inner peace, find balance, and enhance our overall well-being. Finally, ladies and gentlemen, on a separate note, as you may have seen in the posters outside, the Government of India seeks to honor those who have made significant contributions in popularizing and promoting yoga. We look forward to receiving your nominations in this regard. I would now welcome each one of you to listen to our esteemed speakers today, and I hope you find the seminar useful. Thank you. Thank you, sir, for your remarks. Next, I would like to request Ms. Nanae Kobayashi, Chairperson of Japan Organization for Yoga Certification, founding member of Yoga Organization of Japan, to make a presentation.皆様こんにちは。ただいまご紹介に預かりました全日本ヨガ連盟所属全日本ヨガ検定協会代表の小林七重と申します。本日はご機会をいただきましてありがとうございます。機会をいただきました、駐日インド大使館シビジョージ大使閣下マドゥースーダン首席講師ウディタ一等書記官でご紹介くださいましたマハリシ総合教育研究所の鈴木理事長に御礼申し上げます。My name is Nanae Kobayashi. I'd like to express my gratitude for this opportunity to His Excellency Ambassador Mr. Shibi George, DCM, Mr. Madhusudanji, the First Secretary Uditaji. Thank you very much for this opportunity. 私は21年前に駐日インド大使のアプターブセット大使の奥様にヨガを習い始めたことがヨガをスタートしたきっかけとなっております。そしてその後インドの研究所ですとか大学の訪問ヨガカンファレンスの参加などを経まして、今アユーシュ省の組織であるヨガサーティフィケーションボードが認定するヨガの講師向け
資格試験の運営をさせていただいております。そして、今日はヨガにおけるメンタルヘルスということでお話をさせていただきます。そして、インド政府認定のヨガ試験のために、アユーシュ省の管理の下で、インド国内で出版されているテキストがありますので、その中から抜粋しながらお話しさせていただきたいと思います。で本日お越しいただいている皆様も、ヨガやるとストレスなくなるんですかって聞かれる場面とかもあるかと思うんですけれども、ストレスはなくなることはないと思いますので、今日のお話が少しでも皆様に聞かれた時に、生徒さんですとか周りの方に何てお伝えしたらいいかご参考になればと思っております。でこのヨガのテキストの中で、ヨガの目的の一つとして人生のバランスをとり、混乱と苦痛から自分自身を解放することが目的ですというふうにも書いてあります。ではその混乱と苦痛とは何でしょうか。それもストレスもその一つだと思います。テキストの中では心理学的には以下のような説明がされています。ストレスは解決をしなければならないときに、問題があるときに生じるとありまして、以下の3種類を挙げています。で例え話なんですけれども、今回での講演のお話をいただいて、嬉しいというやる気のあるストレス、これがユーストレスですね。そして、でもうまく話せるだろうか、英語かなとか、そういう不安などがですね、Dストレスですね。そして、この講演を引き受けると、ちょっと記念パーティー行こうと思ってたんですけども、そっち欠席しないといけないけど、どっちを選ぶべきなんだろう、困ったなという、これが葛藤ということになります。そして、そんな状況や迷いは、毎日たくさんあると思うんですけれども、ヨガではどんなふうにそれを捉えているかというお話になります。ヨガ哲学はサンキア哲学とともに六波哲学と言われています。そしてこの2つを組で理解することで、理論と実践の理解が深まると言われています。ヨガはストレッチと違うんですかってよく聞かれることがあると思うんですけれども、この本の中では、テキストの中では、哲学があるストレッチというよりも、ストレッチもある哲学という表現方法もこのテキストの中では述べられています。では、サンキア哲学ではどのような考え方をしているかということになりますが、二元論というふうに捉えていまして、変化をしない純粋意識と呼ばれるプルシャですね、と、こちらは変化をしない純粋意識のプルシャと、心や感情、体など変化をするプラクリティ、この2つがあります。そしてその別々の2つを私として混同してしまうことで、ストレスの原因になっていると考えています。例えば、80歳になった時に、それは体がその年になり変化をしただけなんで、純粋意識が80歳になったということではないんですけれども、私は80歳に年を取ったとか、そういう不安を感じてしまったりですとか、仕事で失敗して落ち込んでいるっていう時に、感情である、変化する感情であるプラクリティが感じているだけなんですが、私はとても落ち込んでいるというふうに悩んだりをしています。でそこでヨガではこの悩みの原因になっている精神を静止させることで悩みから自由になろうという考え方になっています。有名なヨガの定義としてヨーガスートラの中にこちらの言葉があるのはご存知の方も多いと思います。ここ試験に出ますそして、またパカバットギータの中でもこのような言葉もあります。で心を制する者は心は最高の友になるけれども、心を制される者にとっては最悪の敵となるということですね。そして、では次にこのチッタというのがどんなもので成り立っているのかを見ていってもらいたいと思います。サンキア哲学ではチッタは3つの要素で構成されています。単語だけを見るとちょっと馴染みがないと思うんですけれども、この役割ですとか機能というのを見ていただくと分かりやすいと思います。普段私たちが自然にやっていることを分析してこのように表現をされていると思います。
で、また後でこの単語は出てきますので、ちょっと覚えておいていただければと思います。ナマスブッティアハンカーラチッタですね。はい、そして次に、このチッタがどんな活動をしているのかも大切になります。先ほどのチッタの3つの構成要素と特徴とともにこのような活動をしていまして、苦しみを生み出す活動と生み出さない心の活動があります。で、最終的には、苦しみを生む、生まないにかかわらず、すべての行動がサンスカーラやカルマにつながっていきますので、このループから解放されて自由になるために、チッタの活動を停止させるという考え方になっています。では、このループから生み出される苦しみというものはどういうものがあるかというと、それぞれ読んでいただくと身に覚えがあるものばかりだと思います。今日の自分は特にどのクレーシャーに引っ張られているかなとかっていうのがあると思います。そしてこの苦しみの原因にどう対応したらよいのかもヨガ哲学では示してくれていまして、一番の大きな原因は無知だと言われています。先ほどのチッタの活動の中で、間違った認識をしたり空想をしたりが苦しみを生むチッタの活動というふうに書いてありましたけれども、誤解をしたり被害妄想とか余計な心配とか真実をちゃんと見られないということが苦悩を大きくしていきます。ね、これがそうですね、英語の部分になります。そして、ヨガスートラではその苦悩を弱めるために、自己規律や自己探求やヨガ哲学の学び、大いなる存在を感じることで、瞑想をより深くするために、ヨガの8子則の実践などを推奨しています。で、何度も今日出てきているチッタなんですけれども、このチッタをうまく扱うことがストレスをうまく扱えるポイントになっています。ご自分の思考の癖というものがあると思うんですけれども、これまでに蓄積されたチッタの影響で、こちらに書いてある負の連鎖にはまっていってしまうということは共感していただけるんではないかと思います。そうですね、ネガティブな記憶とか感情が不安とかイライラの原因になって、その、不安の感情が判断を鈍らせてしまいます。そして、この私はっていう感情も出てくるんですけど、私は人より劣っているとか、あの人が私をひどい扱いをするとかですね、そういう形でまた経験がチッタに溜まっていきます。で、チッタの教え、整え方の具体例としてはこのようなものがあります。そうですね、インドのヨガの先生が瞑想を毎日行うのは脳が快適と感じる回路を発達させることが大事だからだと教えてくれました。ストレスがない状況というのはありえないので、そのストレスの強さと連続性が続くと心身症になりますので、そのストレスから離れる、自分を切り離す時間を持つということが大切になってきます。で、ここで、個人ができるストレスの対応に、これまで今話をさせていただいていたんですけれども、ストレスは人間関係からも深く関係していると思います。そんな観点からこちらのヨガスートラも紹介させていただきます。私たちは、この教えとは逆に、例えば自分よりも幸せそうな人に対して嫉妬してしまったり比較したり、苦しんでいる人に対してちょっと同情というより哀れっていうふうに感じてしまうのが出てしまったりとか、徳のある人に対してちょっと自分って恥ずかしいなって思ってしまったり、そうですね、批判とかをされると感情的になったりということがありますので、こういうふうに正しい行動をしていけるようにすることでストレスも減っていきます。ね、当時の人も同じ感情を持っていたんだなと思いますね。はい、そして、バカバットギータは、苦しみと怒りの関係性について触れています。ですね、絶えずそのことを考えていると執着が強くなって、その満たされなかった欲望が怒りになって冷静になれずに理性を失うというふうに言っています。で、そのためにも、なぜ瞑想が必要かというと、心の不安定さと妄想はいつもリピートして起こってきますので、その対象から感覚を一度引かせて、安らぎと幸せの感覚を自分に体験させること、瞑想したりとかすることが重要になってきます。そうですね。で、
たまにこうヨガって自分のためにやるんですよねとか個人の追求ですよねって言われることもあるんですけれども、確かにその一面もあるんですが、最近はそうですね、家庭内の喧嘩から他国との戦争まで、いろいろな執着が欲求不満怒りなどを生んでいると思いますので、そうですね、私も今日このプレゼンうまくできるかなって不安とかエゴとかにまみれながらここに立っているわけなんですけれども、ヨガを通じて、無知を減らして、そうですね、他の方、他を尊重して安心できる、ストレスができるだけ少ない世界に、社会に皆さんと作っていただけたらと思っています。なので、これからもどうぞよろしくお願いいたします。はい、本日はご清聴ありがとうございました。Thank you very much for listening. 小林様、ありがとうございました。Next, I would like to request Dr. Jayaram Timapuram, Clinical Adjunct Professor, Academic Hospitalist in Internal Medicine, Wellspan York Hospital, to make a presentation virtually. Participants may kindly see the screen. Yeah. Are you able to see it? Wonderful, wonderful. So thank you all once again for having me. And though I was unable to understand, but I was able to follow the wonderful presentation that was just given on yoga. And today I'm going to share some of my thoughts on mental health and anxiety and how we can deal with these issues that are very prevalent. And I do not have any financial conflicts of interest. Let's begin. I'm going to share some of my thoughts on how our system works, right? There is a constant incoming traffic of information that we see all the time. Whether we like it or not, we keep receiving this traffic of information, right? And this information is received by our sense organs and it is relayed to our brain. And within our brain, there is a very small part called the thalamus, right? And this is where this information is sorted out. And this information is then relayed to the rest of the parts of the brain, the outer portion, the cortical area, where the processing happens and we have the necessary decisions, we have actions, we have results, right? It all sounds very simple, right? But is it that simple? Is there something else that plays a role? There is something that influences the way we think, the way we understand the situation, the way we act. And that is how we feel within ourselves. Our feelings and emotions play a very significant role. No, we saw earlier on that the feelings of compassion, joy, equanimity, and friendliness often play a significant role in having that inner state of peace and calmness. But when we are filled with anger, when there is a lot of frustration, that influences the way we think, the way we process the information. But where do we perceive these feelings? Where do we perceive these emotions, right? I wanted to bring about a very interesting study that was published in the Proceedings of National Academy of Sciences by Namanma and his colleagues, where over 700 participants were asked to point to where they felt the emotions when they were exposed to situations that triggered emotions. Majority of them felt within their own hearts, within the chest area. And if that's where we feel it, is there something that we can do to see if we can change it, right? If we can change the way we
Yeah, 1 second. Let me see. It says sharing my screen. Uh, Desktop. Okay. How about now? Yeah. Is it better? It's still not showing. Okay. Yeah. 1 second. Yeah, you can try. Yep. Okay. Yeah. Okay. No problem. So it's important to see if we can change that feeling within ourselves. And if we can change that feeling, it becomes a little easier to change ourselves. Now, what are those things that nature offers that changes the way we feel? Very simple. The simple things that nature offers us at night. It offers us a good night's sleep. Our activity, our yoga postures, the yoga asanas can change the way we feel. Nutrition, where we talked about the Ayurvedic principles, can change the way we feel. And the enriching attitudes, our mindset, the meditative practices can change us. I call it the SANE practices, SANE, sleep, activity, nutrition, and enriching attitudes. Right? The Ayush practices help us keep sane. And to me, one vital element of yoga is the meditative practice. I'm a researcher, and as a part of our research, we have studied the practices of meditation, and the practice that we chose for our research is a heart-based meditation practice called heartfulness, to see what these practices actually do to us, right? The fundamental questions that we asked when we close our eyes, when we gently rest our attention within our own hearts in a settled state, when we are deeply absorbed within what happens, right? And when we looked at our own brain waves, when that happens, I was a subject, I was hooked onto the EEG leads. The brain waves slowed down. And normally, when we are active, the brainwave frequencies are faster. When we relax and when we rest, when we are settled, when we are deeply relaxed, the brainwave frequencies slow down, and it slows down to the stages of sleep pattern, and the slowest of the waves are the delta waves. And when I was meditating, my brain was in this state within 15 minutes. And if our brain can get into the deepest state of rest and relaxation within a short period of time, when we come out of it, don't you think we feel refreshed, relaxed, ready to face the day? And don't you also think we are better people, maybe a little kinder, for instance, right? And something magical happens when the brain waves are in this stage 3 sleep pattern or the delta waves. There is fluid around the brain that flows through the brain, cleans up all the toxins that are built up during the daytime. And when
we are anxious, when we are stressed out, these toxins do build up, the waste products do build up. And when we get into these deep states of relaxation, the brain is cleaned up. And that's one of the reasons why the meditative practices can make us feel better and can act as an antidote for the stresses and anxieties of life. And when we tested it out on a larger scale in collaboration with the Ministry of AYUSH and CCRY, and we conducted a very large scale study, more than 3,000 participants were involved with it. And what we found was that the practices of yoga and meditation, they were associated with improved quality of life. And there was a reduction in the perception of stress and anxiety in the group of participants who went through a systematic yoga and meditative practices. And the more number of years of meditation they had, they were able to cope well with life better. And we also looked at the effect of heartfulness practices or meditative practices on gene expression. And we saw that even at a genetic level, these practices had a significant effect. Around 875 genes were upregulated, 1539 genes were downregulated when we looked at pre and post heartfulness meditation practices. And very interestingly, these genes were related, the genes that were upregulated were related to the detoxification processes of the brain. The genes that were downregulated were related to anxiety, depression, and also inflammation. And to me, this was a fascinating finding because the meditative practices not only affect us at a superficial level, but even at a deeper genetic level, these practices have a beneficial effect. When we looked at the effect of these practices on sleep, we saw there was a reduction in insomnia symptoms. When we looked at burnout, there was a reduction in the symptoms of burnout. When we looked at anxiety and stress, there was a reduction in anxiety and stress. And the initial comments, there was a talk about cortisol levels, right? When we measured cortisol levels, there was a reduction in the cortisol levels when people practiced meditation. And even there is something called a telomere length at the tip of our chromosomes, which in general, the longer it is, it indicates a healthier lifestyle. And these telomere lengths increased with the practices of meditation. To me, these studies confirm what our ancient wisdom has always mentioned. And to me, if there is a way we can adopt some of these practices, it can be it can bring a sense of well-being not only for us but everyone else around us. And if there is a way that can help us, if there is a way that we can help everyone else, why not? And with this, I would like to thank everyone for giving me this opportunity, and I would be very happy to take any questions if there are any questions. Thank you all so much. Thank you, sir, for your presentation. Next, I would like to request Dr. Tsuyoshi Tanishi, President and MD, Ayurveda Society Japan, to make a presentation. Good afternoon, and I'm honored to join and speak in this seminar. I'd like to thank His Excellency Ambassador of India, Mr. C.V. George, and all the embassy staffs. I'm Tsuyoshi Kitanishi, ENT allopathy doctor, and also president of Ayurveda Society in Japan. Today's main theme is mental health, healing anxiety and stress. I have a short lecture from the viewpoint of ENT doctor and the Ayurveda. From now, sorry, but talk in Japanese as usual. すいません。じゃあ早速、日本語でお話しさせていただきます。いただいたテーマが非常に広かったので、ちょっとこう総論的なお話ばかりになってもあれかなと思いましたので、逆にものすごく小さい狭い範囲のお話でまとめようかなと思いまして、今日ちょっとお話しさせていただきます。簡単に紹介ですけれども、私は耳鼻科の医師をしてまして、開業医です。でやはりクリニックというか病院やってますといろいろとお困りの方が多い。ただやっぱりお薬をね出すだけっていうのでは対処できない方が多いので、
まずは自分のクリニックからということで、アイルベーダのトリートメントとか、あと自分がちょっと教えれるあれではありませんので、ヨガの先生に来ていただくとか、あと呼吸法ですねの先生に来ていただいてっていうのを、クラスという形で、診察日以外をね取って、皆さんにご紹介して、させてもらってます。で、ここにも書きましたけども、やはり、医療の本質としてそれぞれの方に合ったっていうことが非常に大事だと思いますし、各療法を、適切に、個人的にはこう、インテグレーティブとかハーモナイズっていうのが一番当てはまるのかなと思いますけど、そういうのを、組み合わせた医療というのを、なるべく実践したいなというふうに、クリニックでも、やっています。それでアイルベーダご存知の方はね、あれだと思いますけど、やはりこの日々の日常を大事にするということですね。で、日本語には養生という素晴らしい言葉がありますけど、やっぱり、ある時だけこれをするっていうんじゃなくて、日々の生活から、変えるといいますかね、取り組むというのは非常に大事なことじゃないかなというふうに思います。ちょっと字が細かいので、全部読んでいただく、必要はないんですけれども、大きいテーマをいただきましたんで、ちょっと簡単に、日本でのといいますか、これは世界的な話かもしれませんけれども、課題をちょっと挙げさせていただきました。で、例えば、ここにもありますけども、過労死なんていうのは論文を引くと、英語の論文にもヒットするような、言葉に、なってるんですね、過労死。あと引きこもりっていうのも調べると英語の論文で出てくるような単語になっています。それと、日本のもちろん超高齢社会とか、孤独孤立の問題、それと、やはりこういう、病気というか疾患は少し社会的にはややまだ偏見が残っている、そういう治療をするってことに対する、受ける側のちょっとね気をちょっと引く部分であるとか、が残っているというのがやはりまだまだ問題なのかなというふうに思います。で、よく指摘されますけれども、まだまだちょっと、自らね命を落とされる方の数も、減っていないし、かといって、メンタルヘルスってちょっと幅広いですけれども、それに対応できる方々の、システムとかマンパワーもまだまだ足りないという、現状があります。それと特にやはり、コロナのパンデミックの後っていうのは人に会わないっていうことがある意味ちょっと一般化してしまって、いい面もあるんでしょうけれども、かえって例えば、子どもたちが全然ね人と会わずに、授業だけ受ける。で、今はもう割と、iPad とかね、ああいうもので授業を受けるのが当たり前になって、いい面もあるんでしょうけれども、人とのつながりがものすごく減ってしまったっていうのが、余計にそのメンタルヘルスの問題を加速しているように、感じています。で、簡単なソリューションというのがないんですけれども、やはりちょっと広い表現になりますけれども、まずは食生活とかね、睡眠とか生活習慣の乱れっていうのはもう非常に大きくなっている。でも24時間ね見ようと思ったらもうどこにもアクセスできますし、そういう生活習慣が今は非常に体にとってのストレスになっているということと、あと先ほども言いましたけれども、やっぱり人もそうですし、自然とのつながりっていうのが非常に希薄になっていると。で、画面上でねもう世界中どこにでも行けるし、誰とでも喋れる。で、こうしてオンラインでねセミナーが受けられるメリットもあるんですけれども、やはりそれが大きい問題になっているので、個人的にはやはり改めて大事なのは、一人一人のね生活習慣を整えるということと、あと人と自然のやっぱりつながりっていうのがないと、どういうことをやってもやはりこれがスタートにないとやはりダメなのかなっていうふうに感じてます。で、とある論文がありますけれども、ここにもあるようにですね、ちょっと細かい調べ方は別にして、ある人の幸せっていうのはですね、友達の友達の友達まで影響を与えるということなんで、まず自分自身がね楽しく幸せに暮らすということでですね、この幅の、何面までその幸せがつながるということは、お一人ずつが多分幸せを感じて生活してもらったら、もうどんどんその輪が広がるということですね。これが
はっきりと論文に、出るようになってきてるんですね。ですから、何をするっていうよりも、自分がやっぱり、楽しく、幸せを感じながら生きるというのが非常に、改めて大事なのかなというふうに思います。で、少しアーユルヴェーダのお話をさせていただくと、ここにもありますけれども、私たちというか、医療者は特にそうですけれども、ある日突然病気になるというふうに考えることが多いと思います。で、検診を受けてたけどある日病気になったとかねいうふうに考える方が非常に多いんですけども、これはあくまでも、現代的な医療の考え方。アーユルヴェーダでは、シャットクリアカーラといって、健康といいますか、通常から、病気という表現ではなくて、慢性化とか合併症っていうのがね一番端にありますけど、こういう段階があるんだっていう考え方をします。ということはこれどういうことかというと、やはり健康と病気っていうのはなんかある境目があってポンとなるんじゃなくて、日々のやっぱり暮らし生活の中に病気の種もあるし、元に戻る段階が何段階もあるということですね。ですからおそらく、今の医療で考えると病気になるともう、すぐに治療どうするかっていう話になってきますけど、アーユルヴェーダのこういうステップの考え方から言うと、おそらく、慢性化とか合併症まで行ってしまうとねちょっと大変なんでしょうけれども、その手前手前で気づいて、それを戻すっていうチャンスがいくらでもあるということなので、それが非常に、私たち医療者にとってもね大事なことじゃないかなというふうに、こういうのを学べば学ぶほど、感じているようになります。先ほどご紹介もありましたけれども、チャラカの本集が今、日本語でね読めますので、また読んでいただくと、細かいところは別にして、まずやはり、感覚機能っていうのを非常に、精神といいますかね、密接な関係から、これは当然大事だと思いますけれども、私たちはもう24時間、常に光と音といろんなものにさらされて、何しろ感覚刺激が過剰になっているということなので、それが現代の心のねメンタルヘルスにも非常につながっているっていう面があると思います。それと、この下にありますけれども、この天候っていうのが書いてあってですね、もっともっとたくさん書いてあるんですけれども、この中に、こういうことをしなさいよっていうことが書いてある。でその中で今日ちょっと取り上げるのは、赤字で書きましたけれども、頭とか耳とか鼻とか足に日常的にオイルをね、油を使いなさいということをすごく推奨しているんですね。で感覚器官を大事にするということもありますし、こういうねアーユルヴェーダの、古典で、こういうところがね非常に日常でもやりやすいことだと思いますので、こういうところを重視しているっていうのが、非常に面白いなと思ってます。で耳鼻科医だから耳を取り上げたわけじゃないんですけれども、耳っていうのは非常に今注目の場所でですね、ちょっと今日ねもう少しだけ、そのお話をさせていただきます。毎日耳鼻科なんで耳見てるんですけれども、中耳炎とかね、耳の病気は散々見てきたんですけど、この耳介ですね、外見のこの耳っていうのが非常に大事なんだという時代になってきまして、耳鼻科医としては嬉しいんですけれども、で一つずつね細かいのはあれですけど、中医学なんかでね、こういう明天候って、ちょっとね後頭部を少し叩くというかね刺激するようなものがありますし、あとうちでもやってるんですけど、こういう、耳張りっていうのもね最近割と使われるケースが多いと思います。ちょっと全身の針はねなかなか自分も難しいんですけど、耳は毎日見てますんで、耳の針なんかを使って治療する方もあります。それと先ほども言いましたけども、アーユルヴェーダの3点マッサージですね、頭、耳、足のマッサージっていうのが非常に大事なんだということですね。それと現代医学的に言うと、これもちょっとうちでやってるんですが、水素ですね。水素って今医療に結構使われてるんですけど、抗酸化っていうことで、吸入なんかはね最近巷に、水素を吸入するところがあるみたいですけど、個人的にはちょっと耳から直接入れるっていう水素も、非常にいいかなというので取り入れたりしています。それと、あとこのまさに書いてある通りなんですけども、耳介、経皮的に耳介を刺激するっていうのが今、割
割とって言ったらですね、非常にトピックになってまして、で、その刺激の機会っていうのがいろいろあるんで、今日はちょっと細かくはご紹介しませんけれども、その次回刺激っていうのが非常にメンタルヘルスにもいいっていうことなんですね。ですから、ぜひ帰りか、家帰ってから耳を、マッサージしていただいて、人にあんまりこう怪しまれない程度に耳を、触ってもらうというのは非常にいいんですね。で、これもちょっとね、詳しいご紹介はちょっとやめておきますけれども、すごく簡単にまとめると、この迷走神経っていうのが、耳介周りで、特に耳の穴の下半分なんかは、副交感神経、迷走神経が非常に分布しているところなんですね。だからそこへの刺激っていうのが非常にいいと。で、こういう論文は機械を使った論文なので、マッサージとかでの評価っていうのはまだされてないんですけれども、すごく、いろんな疾患にね、有効例が報告されてます。で、ここにももちろん、メンタルヘルスの、とか、デプレッションとかね、うつなんかも、それで、いい報告が出てますし、免疫とか炎症を、抗炎症作用とかね、いうのが出てるということなので、ぜひぜひ、この次回ですね、っていうのを意識していただいたらいいのかなというふうに思います。で、実際にアイルベーダの古典にも、ぜひ頭、耳、足っていうのは毎日マッサージしてくださいと。で、自分も朝晩とかね、お風呂の時にも簡単なやり方でいいと思います。温めながらマッサージしてもらったらいいわけですね。そうすると、古典でもいろいろといい効果が得られるということですし、先ほども紹介したように現代医学でも次回刺激っていうのは非常にいいというふうに分かってきたんですね。でもうあまり、やり方にこだわらなくていいと思います。で、オイルもね、簡単なものはもうスーパーで太白ごま油でいいと思います。セサミオイルでいいと思いますので、そういうのを使って、ぜひやった後で、マッサージ後体を温めるっていうのをぜひやっていただきたいので、こういう話をいろんなところでさせていただくと、今結構看護とかね、介護の領域で、今年もちょっと秋ですけどね、西洋医学の看護の学会の方から、マッサージのワークショップをしてくださいとかっていうふうにかなり興味を持っていただいているということもありますので、そんなに難しくないし、で自分もそうだし、人にねやってあげる、看護介護の現場でやってあげるっていうのは何も難しくないことなので、ぜひこういうのを取り入れていただくっていうのがいいんじゃないかなというふうに思います。で、これちょっと自分でですけど、そんなに細かいやり方っていうのはこだわられなくていいですけれども、こうやって指と指の間に耳を挟むとかですね、でマッサージしてあげる。特にこの黄色い点々でつけたあたりですね、その辺っていうのがいろいろとこう、神経系であったりね、いわゆる、耳張りなんかのツボなんかが集中しているところなので、非常にリラックスできるというかね、これを日々やっていただいたらいいんじゃないかなと思います。ちょっと駆け足になりましたけれども、先ほどちょっと、今のメンタルヘルスの問題として、やっぱり日常生活の乱れと人自然との関係の希薄さっていうのが非常に関係しているなと思います。で、こういう表現がよく使われます。ウルトラプロセストソサエティということで、もう何しろ食べるものも時間も環境も場所も全てが、加工された、今のね私たちの生活っていうのはすごく便利で、もう部屋で座ってるだけで何でも手に入るんですけれども、それはイコールやっぱり、人とかね自然との関係を希薄化させるっていうことにもつながってくるってことなので、ヨガ、アーユルヴェーダっていうのはやはりこういう日常を非常に大事にして、人と自然とのつながりを大事にしてっていうのがかえって今こそね、非常に求められているなっていうふうに、いろいろなね方々とお話ししたり話聞いたりして、実感しているので、ちょっとこう、ざくっとしたお話になりましたけれども、ぜひ耳を中心に、こういうメンタルヘルスのね、取り組みとして、私たちねアーユルヴェーダヨガの、方々がね貢
献できることがあれば非常にいいなというふうに思います。ちょっと短い時間でしたけれども、ご清聴ありがとうございました。北西先生、ありがとうございました。Next, I would like to request Shri Sanjay Srivastava, Executive Director of Maharishi Ayurveda India, to make address virtually. Please see the screen. Hello. Yeah, am I audible? Yes. So good evening, all of you. Respected dignitaries, invited diplomats, representatives of the government offices, members of media. In global health. It is a privilege to stand here today and speak on the issue that affects millions, that is mental health. Particularly anxiety and stress. With the growing pressure of modern life, mental health concerns have skyrocketed. While conventional medicines play a vital role, alternative and holistic healing systems offer powerful solutions. This is where AYUSH, that is Ayurveda, Yoga, Unani, Siddha, and Homeopathy, steps in as a beacon of hope. Today, I will highlight how AYUSH provides a natural, effective, and holistic approach to mental health. So AYUSH is India's traditional healthcare system. It is deeply rooted in ancient wisdom. Each component of AYUSH contributes uniquely to mental health well-being. So Ayurveda balances the mind and body using natural diets and lifestyle changes. Yoga provides mental clarity, emotional stability, and physical relaxation. We also saw a presentation by the doctor who has given very good presentation on how yoga works for mental relaxation. Unani works on the principle of restoring the balance of bodily universe. Siddha uses herbal medicine, meditation, and diet to promote mental well-being. And homeopathy addresses psychological issues by treating the root cause rather than just the symptoms. So the word Ayurveda, as we all know, means science of life. It deals not only with the disease, but it also elaborates the healthy way of living. Along with curative purpose, it focuses on preventive aspect of various diseases, which are many other Latin American countries and some of the European countries. In the present scenario, the whole world is looking towards India to provide a vibrant health, which includes mental health and wellness to the human community. So Ayurveda, one of the oldest medical sciences, recognizes that mental health depends on a balance of the three doshas, that is Vata, Pitta, and Kapha. Anxiety and stress are often caused by an imbalance in the Vata dosha. So Ayurveda suggests herbs like Ashwagandha, Brahmi, Jatamansi that reduce cortisol levels and calms the nervous system. It also uses Abhyanga oil massage, this massaging with herbal oils like sesame oil, Brahmi oil, which releases stress and promotes relaxation. And this is one of the oil that we can use for the three-point massage that was spoken in the earlier section. Then Panchkarma therapy, which detoxifies the mind and body, rejuvenating the mental health, and mindful eating, that is consuming warm and nourishing food.
Yoga, as we had a very detailed session, a 10-minute session on yoga, so I will not delve more on this. The only thing that I would like to say is the practices of pranayama, asana, meditation, and mindfulness. They have a profound impact on mental health, and of course the other ASU and H streams like Siddha, Unani, and homeopathy. They also have a strong representation in mental health, stress, and anxiety. So Ayush lifestyle and diet is a way of mental health. So along with specific therapies and medicines, Ayush strongly emphasizes a sattvic diet, eating fresh, wholesome foods, digital detox, limiting screen time to avoid mental overstimulations, adequate sleep, following a natural sleep cycle, improves mental clarity, and hydrotherapy, that is drinking warm herbal teas, chamomile, lemon, green tea, and all such warm things which would reduce your anxiety levels. Now, the scientific backing and global acceptance of Ayurveda. So here I would like to inform you that the scientific approach of Maharishi Ayurveda toward mental health, anxiety, and stress, where Maharishi Ayurveda stands out with its consciousness-based approach, which harmonizes mind, body, and consciousness for true well-being. Unlike conventional treatment that only addresses the symptoms, Maharishi Ayurveda restores balance to the doshas while strengthening the mind and body connection. It integrates effective and scientifically validated products that promote holistic wellness, supporting mental healing and emotional resilience. Maharishi Amrit Kalash, one of our potent and scientifically validated products, helps reduce stress, enhance mental clarity, and foster a sense of inner calm, making it a powerful aid in managing anxiety and emotional imbalances. Some of our other products which help in mental health, anxiety, and stress are worry-free tablet, Brahmi tablet, intelligence plus tablet, study power for children's youthful mind, etc., which are the most selling products in the US and the European market. They are a very fine combination of Indian herbs like ashwagandha, jatamansi, licorice, Indian tinospora, mandukparni, shatavari, tagar, cardamom, etc., blended with spices and formulated to help stabilize the emotions, calm the mind, and soothe distressed nerves. These products, they help improve memory, learning abilities, intelligence, and adaptability. Their regular intake harnesses the brain power, promotes mental alertness, and enhances stamina so that you can stay focused throughout the day. I would like to stress upon ashwagandha. This is an Indian ginseng, which is one of the most important herbs in Ayurveda. Since ancient times, ashwagandha has been used for the treatment of different types of mental disorders and diseases. It is also used to boost energy, reduce stress, and make the immune system stronger. Over the years, scientists have verified many of the traditional use of ashwagandha that continue to be an important natural remedy for various diseases. So modern science is now validating AYUSH practices, and studies shows that yoga reduces cortisol levels and increases serotonin, improving the mood. Ashwagandha lowers stress and anxiety effectively. Many countries, including US and UK, have started integrating AYUSH practices into their healthcare system. In the recent past scenario of COVID-19, which was a pandemic, a huge mass of people has faced mental stress and anxiety, where AYUSH system played a huge role and has shown the part to combat COVID by improving general immunity through Ayurveda medicines and herbs. As a result, globally, there is a phenomenal acceptance and growth in the export of Ayurvedic medicines that strengthens immunity. The future of mental health with AYUSH. So mental health issues like anxiety and stress require a holistic solutions that go beyond just medication. AYUSH, with its ancient wisdom and scientific approach, offers a sustainable way to heal the mind naturally. By integrating Ayurveda, Yoga, Unani, Siddha, and homeopathy into our daily lives, we can achieve emotional stability, inner peace, and a healthier mind. So let us join hands together to achieve wellness in the true sense. Let us try to live as close to Mother Nature as possible. I wish and hope that the outcomes that emerges from this event may achieve the desired goal of controlling mental health with healing anxieties and stress for all. I express gratitude to all for gracing this occasion with their presence. With these words, I thank once again all dignitaries, distinguished guests who have graced this occasion,
and to one and all by support of which this has taken place. Let us embrace AYUSH as a path to true mental wellness and make mental health a priority in our lives. Thank you. Thank you, sir, for your presentation. Now we will conclude the event on AYUSH, focus on mental health, healing anxiety and stress today. Thank you very much for all the participants to join us today. Thank you very much. We will have a networking session with light refreshment at the foyer outside of this venue from now. Please join us. 以上をもちまして本日のイベントを終了いたします。この後軽食付きのネットワーキングセッションがこの会場を出てすぐのフォイヤーでございますので、皆様ぜひご参加くださいませ。ありがとうございました。